Bait bait phi nang pyrsa. Ka da ong me ban jop. Nga da man o ka yong me ban jop. O rai. Ka da ong he u tæ u boda. Nga man jait khon, bait me ya ka pyrsa cha yung yong phi. Bait tæ, bait bait o tangwa sñiaw khlem akor, khlem yoh chwa khana i ka bei. Kwah o khana chwa i ka bei tæ chwa ka u ya ha yung. Tæ da jooh ban teng i ka pyrsa tæ yoh krum man de u arwi tæ. Sñiawthooh hi o, yow da wan teng ka ro sa yung. Hynrei katkam ka burom ka akor ka yong nga, emkam hi burom ya ka bei. Yow ya wan kam o, manda em wan ko. Tæ kan to, biang i tæ jingpyrkhat mi le. Iwa best na ka iwa best. Sñiawkmen o, wa man bru mi kamni, wa em salon mi kamni. Se biang le nongkhon, toh hi u em salon mi, toh hi burom mi ka ka bei mi, neibhah ka u kha i mi. Tæ man ka ka u man le ha burom hi mo, ya ka tre u kha tæ. Ni nga tæ phalas tæ ym jooh yoo bru ka u me ban jop wa the wa em salon sang. Pa ya ka bei wa na tu yong ma da kait ko, cha yi mai be u. Em salon sang ka dei ni bai, jan be pa u sa jan. Rose, ala lai noh i. E kti phi. Tæ, cha wan ka tu lai. Cha yung yong bei lut phi ma, cha yung yong ka bei phi ma. Cha yung bei lut. Biang hi nong. Nga tæ ka ru ong e phi, ka ru ong na du tni. Ka ru ong phi, tæ wa thi ong ya. Tæ wa thi ong ya. Ki jingrai ki yong phi, man ki u best tam, neibhah phi man phi tæ bru sñiawthooh. Le, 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 ym yoh ra u ring nga. Kani, kani ba yoh bait mi nga. Na nga tang wi khon mi pu em. Na wi wan, ba tanar met mi. Du ka chang samen samen chakdang du ya mane bynta yong mi. Yoh ri suram bait. Kani, kani ba ya lar ku chak lar stam mi le. Em sñiawthooh bait mi le, ya bait mi wara wara hi. Thaw nang leh sui yam tæ yam. Nga u pynroi pynpar ki tu ki bru ki ba maya, maya plak ne. Pha ka bru maya yo pynroi pynpar pha plak ne. Leh sui pakaw yam bha tæ tæ. Yam tæ tu, em leh sui phaw khro. Ne saram bait mi kulam di yong kai tæ. Re, pyrsa ta, pyrsa ta, ham yam ta, wa leh u beit u tæ. Ka beit wa leh u ni burom i jait. Tæ bai ka tu ku ar met bam toh hin u leh um ji di ka u tip. Lai li kam beit ka u pli khon na. Ha u ka jot hospital leh. Msang de ko. Ile sa bei, yu beit sang ni khon phi nga ka ka de ni. Ka di sa rom ya u re u tæ. Tæ him ka bu nga ma kat ka de ni, man de klam le ong u. Ya nga pha ko nang yam tæ yam. Pha ko kwah yam. Ni bynta tæ tæ yam ong u, ong u ya nga. Sñiaw du pia ba ja be prai ba ong u ya nga kam tæ. Sñiawthooh ba o pyrsa tæ jingeh yong phi. Tæ le andi ka ka mon yong phi pyrsa. Yong wa da kam kata ka bha kata ka nasib u man kam ni tæ ha bo ni ka. Ha, u leh ka beit u madam u leh tæ. Madam ni ka beit u leh tæ man kam ni. Ka u leh ni ka beit u tæ man kam ni. Kli ai phi o, sñiaw phi. Ong u, phi. Dang maya beit u ki ki tæ ong u. Muni u du ya nga barkar u palut pyrsa ba ya u. Sñiawbha khana nga dei hok ham chok klam dei thok. Dei hok hi khana o, mane le daw. Dei hi daw wan kli phi diang bai tæ. Yo pha, u masa do chini. Wo ar met o. U masa wo ar met o nu da mi ki. Tæ sñiaw pna o. U ong ki. Pha la rep u pha ne. Pha la ar met pha ne. Wa dum chna kpoh le. Peit kam nga hi. Tæ sñiawbha khana i nga jingskhiat toh i mo. Tæ wi em kpoh yong pha toh i mo i khon yong da mi ki. Pes. Mari toh ymtoh la i leh sang kwah sang pho tip sñiaw phylla sang ase. I leh ym sñiawthooh pha mo ong nga da ar met na o. Kwah o tip i de wa ar met na o. Tæ daw doi. Tæ wan kali na ba. U krung pha thok. Itu waroh u jia nga u. Dani ki de, wa thok e o. Wa tiñ o, i toh chra chra e ha ka bei. Ka man sang nur sang pha thok diong kai tæ. Tip de pha ka, man da tiñ wa rei tæ. Tip de pha tiñ thok de mut pha. Sñiaw kmen han pha ya. To ang pha, mtoh. Itu i khon yong pha, kpoh yong pha. Mtoh da u dam i ki sñiaw kmen o. Nang em jingkyrmen ya. Wow, wan u chang e. Manda chait u nini. Ni la u chynrang hi tæ. U chynrang hi tæ. U maya u i khon hi bani ka lok. Idai. Idai. Ham yar khai de. Kchut kpoh. Ta, ta, ta. Nga da kchut hi na da ler. Nga ka tut ka sin kong sa a chini nong. Tut ba sñiaw ka lam ba kam tum pa pyrkhat a dai u man ba kam ni. Sñiaw ya chan ha u pha katæ. Wi sñiaw maya ha i pha. Nga da ros, nga la katæ nong sñiaw da man pa kai ka pyu ba ka yong e. Sñiaw hun na atæ man em em di pha nong. Sñiaw langam, sñiaw dio, sñiaw tliaw sang o. Tang kwah ong i pha nong. Na dang sñiaw bang ko thiah, tha thiah nong. Yi bo thiah. I don't care. Katni. He, sñiaw suk o. Tang wei ti por i pha. Um ya thaw thiah wei um tip hi o. Tu thiah tu thaw thiah pa han pa ya tæ. Ta hum pher i. Dum ba man si. Ta hi dai ros. Ri em bha i wa smat lai bo. Wa smat lai bo i ka pli ka prasar ros. Che yung yung nga. Mi tæ ka jik tæ che me ka ka hini se. Wi wan man si hu. Blai kan dar wa start tæ ya da bi ka pli prasar ros. Hi dang ai tæ dang chong nam tip sap dia. Bei dot, dang slem wan ka bei. Na khon tip. Dang slem ma wan ka dam ka ma. Mi da wan i bo an mi ka ka prasar. Ha, da wan a. Ta, beng. Nga le, ni tu da bi ya bam ni tu tæ. Phone ka nga ong ka rui nga lai. Chat cha chat chor che as ir. Da ba as ir chat cha chat chor. Dep ni tæ tæ tu ong ai mi di bo ka ka prasar. Lora do as ir mi ka prasar. Ho im boi i. Thiran ka. Nga le mon di li ni sdang biang u chon kre. Du da cha yo. Ta khan ta. Tæ manu khon na mi ka bei mi bha ka prasar. Mur atæ man tu wat hi sa bei. He sa bei lot. Tæ mangai mangai ke ka. Tæ kna mangai ke ka mut mi khon. Lada ngait ngait ka le hap khana yo, wei lada ngait ka le nga chisien u maya i ka ros. Nga i ka ros an hi maya. Ye u ngait sneng i wan wan pha ka ngan rei. Lada khang ka nga u maya i ka ros tæ. Ye bei u man tæ u bru tam sneng tam pyrthai ni. U kwah tæ, nin kwah man tæ u khon u tam sneng. U tam sneng ye ka bei ni ba tip i o. Pun ka nga khyndai bnai, kha ka nga, pynheh pynsan ka nga, maya ka nga, ndang sdang pynyoh ka nga, ndang sdang yarap ka nga, pynlai skur ka nga, psa ka nga, thut wai thut pon ka ya nga. Mem kwah u tam sneng hynrei i jingleh on ka yui. Pynman ka ya nga, u tam sneng i ka, itæ don hi liang. Ka le, itæ don hi liang. I liang i maya don hi tam sneng ka bei ya nga, nga le. I liang i maya don hi tam sneng ya ka bei. Tip de kata. Nga tæ mut ong i mi wa ta. Pu em slem chait mi dang nin ni wat. Ar sngi de sngi ka tu chait mi. Tæ mut ong i mi, mi osna suki chwa. Dam chwa i param bha ka ros. Tæ han bia tæ la dum ngai wan mi tæ chong mi. Nin bha ka dang king khli kata kati. Kam pu tip hi kata u da chait mi pu em ka nai ka. Oh, tangwa hap khana hi o bei lut. Ne cha di o. Ndep khana. Tel tu cha ko yo chong lang hi he ni u ka ros wa nga u ka wa ro hi. Dum cha wan ko tu ngam ban hi di yo chu jung. Mane swi sa nyu khana u mi ban chap le ben de ko ko u mi ban chap he por wak. Kchut u tæ. Da ma ka ka se. Tang yo kro ma. Yo mtai ne tæ. Bei lut nga nang thiah ki chwa man wan ka bei tæ. Ong ko suan ka nga. Tæ thiah nang khon. Hini hi u thiah le em sia kwah u thiah skam ra. Cha na tæ. U wan ka bei. Ta, mi thiah ai tu nga u chang ai ni. Okay, bei lut. Wym em myntoi u im anut u im bichni. Neibynta kiwi. Da leh bha kiwi ya i yoh jingkyrkhu ki na u Blai. Da leh sui i ki ya i yoh bainong ki na u Blai. Ym hoi u ya pyrkhat, u ya phylliew jingmut deiwa sih. Ma yoh sna katæ, kat dang im ini ha pyrthai. U im bait ka dei miat dei bha. Da thaw kyrpang mi ya i Blai cheini cha pyrthai. Sñiawthooh man ko kawa e ya i u im i. Hynrei la dang hun hi ka deiwa e mi i. Heitæ u suk u saiñ i jingim yong i. Lada ym hun ya iwa e mi Blai, i jingim yong i ha pyrthai man kiwa sep ai. Manda yam da skiat i man ka sngi, ym yoh i jingsuk ba ya. Manda hun wan i wym duk i u yam. Heitæ i kmen i rakhai, emlang ki chirup wa i a Blai. Sanpun. Ngiah sang o. Ngiah bait nong. Dep chet phi tæ doh syiar? Da dep a. Tangwa ka ru ka dang ka tæ ka syiar Pnar phi leh ym yoh ka. Chet a tæ ka syiar Kuroilar. Hei! Kuroilar, Kuroilar. Ya pha tæ Sanpun. Wat chaniah ya pha tæ, na la chaniah u deiñ ya pun tæ. Tem yoh ka semen semen ka dong ka tæ ong pyrjan wan bete hap chet nong kat ku em. I ka syiar broiler, Kuroilar ka Pnar le ka ju hi ka. I ka taiñ sam paka ka ditæ. I tæ ka syiar Kuroilar than bang ka. Wa jem wa pasok hu. Phan tæ. Tim chura bi nga. Uni wan. La cha bu ku thiah u hani jrong ni. Smatung. Tæ su mat itu, sñiaw po smatung han bia chkat tu lem em smatung pli. Dem ni tæ tæ su ba bej ya por dep sum chiu ne. Ne sui sang po ong i u smatung han bia. Ri. Kani bej, kani bej bele ka masi u ro u jia ya nga jing char kyrtem ka. Hei, hei, e phre, e ham tu ham kyrtem, hap pynhap. I toh sep ai jingim pho. Ile tæ. Ni ban ja, tip mi kulam khon. Em hi khon. Da sñiawthooh yong bru mi ma. Sñiaw hau, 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 ba tim. Sñiaw ong chan chapoh info ba ni. Han ba ya cha pyrthai ma bei. Kana bei, i chumut bi tu ra ka chat phi nga. He?